Ilimikhet na suline panbantay diin ka matanawan isuti kay kaya't ko nga pagyanan na isuti na kaiyanakan when agpaisungan o agbiyahe kami aglagto agtaltag tilugan mi masapul na piksa ti makina natut ti sangat nga kalsada ipagnaan ket adungali kao gobyerno may kayo kat tumulong kamasulbar ti dawat mi problema mi umayo kuma aksyonan dakhan at kiti panagyaman mi opisyales nga agserserbi adagiti ado nga sakripisyo mangitumpal ka nagpirok iti pundo halsada umaket pumintas tapnuin kami met mapatas ti agbiyahe naging awaken nakarelax hay saan kumamet nga agrigrigat ngem adamat kiti sa kabasi panagduras ka po agsangpet nga project pantayan tapno saan nga makupit taray to'y ket pagsayaatan no adda ti maobra nga libre at damat timpuyog ti umili uray no awan ti tangdan mi at ti tinulong kami matlatta isunga uray at pumanaw at dantutiin na pagsublian kamayat nga talaga dito'y ayan mi uray no kunada nga adayo hanayon nga ibagani nanang anak ko tim ko maliplipatan uray no sa dinut pakadanuna lagi pen to'y lugar anak kapuam lagi pen to'y lugar anak kapuam
makaden na kunti pamilya. Uray nurigat nagpasarak, di daang mo nakaurnungak, masakbayan ti pamilya, itan na isagalaak.
apang pabigsa isu kalasag na nuak tuman ania natip kerna agati werwer no tumirada napigsa metay lumailu napigsa metay nga agkilawit itras ko no bumisungak sanap sa pagpanirpir na sumikba uray la nga aga ng sap aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kunadapay karuba man nakibya awan bibibiyang yo padasen yumet ilakay akalbo lakay di kayat ko lakay itibiyag ko lakay diragsak ko isu ikapalay ko agas apang pabigsa isu kalasag na nuwag tumar ania natip kerna agbati werwer no tumirada napigsa metay lumailu napigsa metay nga agkilawit itras ko lubumisungak sanap sa pagpanirpir no sumikba uray la nga aga ng sap aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kunadapay karuba man nakibya awan bibibiyang yo padasen yumet ilakay akalbo awan bibibiyang yo sumapul kay met ilakay akalbo Maragam isut ibagbagada ngem daklata ikas kasuidahan tangamin apal laraitan basul kadi nusyak asit ganda na beng-bengkan day tuy make up ko na inkis mertuy lipstick ko nakiting kan tuy bestida magkita laeng na pintas Alex ko tunada siya ay garapang babalasan siya taguradahan aglalo no ada asalan lalaki agi inunadahan no da
HBO Records and Audible Production. Numag na ang iti kalsada, siya kung kay tal-alyawenda. Patpadong do anyat kiminan, siya meten tay kita enda. At sa lupang sa gawisida, nagdilalaki ipatayap da. Babarupin mo at da asawa, at tatay da, no siya makita da. Punada, siya tay karampang, babalasan, siya tagurada. Aglalo, mo ada pasala, lalaki, agi inunada. No ada akon, iti salaan, jak paatiw, kada kuwada. Tauray, anyaman, asala, siya puntay, istar dan serda. Maragampang isipun kunada, ay jak pulos maawat dayda. Maragampang isip ipupukaw da, isardenggun apala dayda. Maragampang isipun kunada, ay jak pulos maawat dayda. Maragampang isip ipupukaw da, isardenggun apala dayda. Maragampang isip kun kunada, ay jak pulos maawat dayda. Maragampang isip ipuputaw da, isardenggun apala dayda. Isardenggun apala dayda. Lipaten kang tangamin ket ulbud na. Napamatin na tunggal sikat at pagkada. Kunang nga agpa-change oil ka, ngem saan met kaya pudnua bala subas ka. Ubaw gaya maminta pambar mo, tunggal pandarem talugan mo. Dinawas ko nam ang masapul mo, ngay pa-change oil, tabisin alugan mo. Kanayon tangaag pa-change oil, dagayam makisinarap ka jay mon. Agmotel kay dun lumalpas ti ay bol. Balang kantis ka napeklan ka playboy. Naragsak tukma tibiyag mo, sidong asa na lepet mo. Ubaw gaya maminta pambar mo, tunggal pandarem tamutor mo. Binawas ko nam ang masapul mo, ngay pa-change oil, tabisi
Balang kantis ka, napeklan ka pakboy. Naragsak tukma, hibiyan mo. Sidong asin na lepet mo. Kan kanayon kangaat pa-change oil. Kagaya makisinarak ka, jay mall. Agmutel kay dun, numalpas ti ay ball. Balang kantis ka, napeklan ka playboy. Naragsak tukma, tibiyag mo. Sidong asin na lepet mo.
Apay-apay bakit ko na nitatanggok itanta ka asiday to'y alibot ko kanyan niya ulit mo nuwapan tulog mo agraman dyan ulo-ulo isip pinalipit mo basil mo ula kay sumbat ni nanang ko apay pinalusutan day to'y arakan ko taday to'y nikapik mabisin ko na pinaasiday alibot at arakan mo apay-apay bakit ko na nitatanggok itanta ka asiday to'y alibot ko kanya ulit mo nuwapan tulog mo agraman dyan ulo-ulo isip pinalipit mo basil mo ula kay sumbat ni nanang ko napay pinalusutan day to'y tarakin mo taday to'y nikapik mabisin ko na pinaasiday alibot at arakan mo apay-apay bakit ko na nitatanggok itanta ka asiday to'y alibot ko kanya ulit mo nuwapan tulog mo agraman dyan ulo-ulo isip pinalipit mo Nakakatawa man ay nagbutas mo Ay, bungat mo lamig arambutan gantarong napigis kalson mo nakinagat ti aso nakitak tapatong mo anak sinan puso nuati piglat na sumilang silang kasla rambutan nuin ka hiraon maka ay ayon tantaba at talupong taat datarong ngayon ka ilumlumang anian adakil na di ana. at tapay punitin na Di ana ko naksa. naglapayag tarong ni patira naimas nga iturta yeah iyog-iyog mo agong-gong talaga mas adape ag-iyog-iyog ni John epes talaga ni Jai nakakatawa man panagkuras mo engki Ay, bungat mo lami arambutan gantarong napigis kalson mo nakinagat ti aso nakitak tapatong mo anak sinan puso tuwati piglat na sumilang silang kasla rambutan nuin ka miraan maka ay ayon kantaba at talupong taat datarong ngayon ka ilumlamang anian adakil na at napay punitin na naglapayag tarong ni Arsenio
kan nakon nga adda baby na napaarami dakon itigribanaran gimatangak paiketi hitimon monyekan ta isumet itan itiliw-liwakon kem anyapan ikat di mama ay na bakit anak neten nagasawan madipay nga agluwan no sungkem sa paminsan dipay tumarao taytay manuknan ngem anyapan itak ti mama ay na bakit anak neten nagasawa karintarek man bigat manen kinagsaka uray upo pakpay matukul tay arado na uray upo pakpay matukul tay arado na Dituin nga agpatingga iti video kakabsat. Abangan nyo met part 3 na dayto nga video. Kithan nyo met nga liplipatan iti subscribe, like, comment, and share. Nagyaman na.